Yamém lagidakku. Asti bantu besi ko. Yamém lagidakku. Hey guys, Miri Biro YouTube channel sokki appíng Mising réngamém kumríksudung. So guys, sé buari sé ek number bonori ko. Kapila ngo bonori émdun émmílo nolu kindang. 1 bosoriya ngo konéng ko je sé koné sém na. Koné sim je tu mépaggela. Oiné milbong ko panggela je tu. Gínam ké paggel mépoli radung. He Krishna. Sé koné sém ao osumangané. Ao dé osugela je manam mépaggel gípagdung. Ai mangkaso jikanta dé guys. Réngama nolu mangkang kangkítopé. Sé kídíné síkír so, sé kídín dígín so. Ngom domotí momapé ané ruing ko ringkapla lama édík kosto é. Édík kiba é, kosto pé lagida. Édémípé malang sé ajon koné sé gakír ko típang kuman ohong kol kapgosu. Besarai sé tato ké kaptana lubisudung. Mising réngam gílat bitopé, yamangé gílat topé, yamangé gílat topé émna kaptana lubisudung. Émpigel sé bonorin né sé. Milbong oinok pangge kulaman pakkan sikan pesul dun. Mane irra dun, mépola dun. Thet, thu, bonori. Anning anning ei. Aru sé kosé na, sé kosé na. 1 bosoriya ngo na omé ko dung émla kinggela. Na yamné bak pato manai baru. Aming né dém je yatgola dungko moka. 1 bosoriya ngo na oko dung émla kinggela je no kintan gela je. Édépé dungmonam dé. He Prabhu. Nolum kumpanam. Aru nolu, no ngoluk Mising omaso, ngoluk Mising tani émmomapé mane, nolum direct pé Bangladesh ké gílíkpanam, laidé, lepe lepe direct tur takpakpanam nolu, nolum dumo panam ma, Ongkar so. Ongkar so nolum dumo ikan ma. Mane lepe lepe takpakpanam. Thet. Sé ajon koné sém na, appíngé mangkal kang sé ajon koné sém ké sirai. Sé tato bu édík kapla lubisudung né. Kintu Damar pi bama dé. Yamém lagidakku. Asti bantu besi ko. Yamém lagidakku. Ngom kapui dé kom langabitíku. Asti dola mama ngom, yimo mangam. Ngom mangam mangkura kapdak. Ngo kapin supo. Ngo yamano kore dudak kom. Ngo kera sé boma bikui kamna ngolu. Ngo ko behini yema. Siko si ngo kabo sai. Kabiyo kisa. So, Odokké guys, sé supakké dukpangné nédokké photo dé abonna, odokké sé nésém okolo ríksudan nolu please, sé binam screenshot number so appíng nolu phone kon nibilang kamna takam lubidung. Sé bukké ajoné 1 bosorné kosé mépaggela bí dukpakkang kosé. Yara dulang tatoré kapiyen olomang tolomang mane oho bengol kamla dung appíng nolu please help kori diya, kapé okolo parakji, okolo ríksudakji, sékoi okolo ríksudan, please sé binam number so nolu phone kon nibilang kuka. Odokké guys, ngo video sém bajako araidém mogé mabo. Ngokké time sin kama, ngo sin agero ko gergo munna dung, émpila ngo time sin pamala. Ajok mane kara tara sulatama, mara sulatama mane. Émpila pak ngo sé video sém bonai dung. Odokké guys, sékoi bídaggo. Sé buari sém lang sé kosém kabe gemílo. Appíngé jonai bilang kamna lugela. Ngo siro video sém sokkorokké mépodung. Bye.